So, moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op Plattdüütsch. Ja, dat geiht wieder hier op de Südhemmern 7.0. Dat gifft ja jetzt ok siet vandaag de Südhemmern 8.0, aver ik hebb besloten, op de verzicht ik. Dor gifft ja disse Rievkoken dorto. Un de Stallschotten hier, de Dören un so, kann man nich mehr, mutt man von Hand opmaken. Un dor hebb ik seggt, dorop verzicht ik. Also ik speel wieder op de 7.0, dor gifft so veel to doon, dat ik dat gor nich will. Ja, wat gifft Nee'es? Ik hebb jetzt en beten mehr Geld op Konto. Ik hebb mien LKW-Zugmaschien un de Oplegger verköfft. Ik hebb ja nu mien groten, hier, Claas, de Zugmaschine, de Axion 5000. Un dorför bruuk ik bi'n besten Willen ja nich den groten LKW nich mehr. Un dor hebb ik seggt, hau dat Ding in de Tünne. Un ik hebb mi den Blinker kört jaagt. Vörut. Dat is ja schaad, dat ik de olle Gülle nich vörn op den Fendt kippen kann. Aver man kann nich alles hebben, ne? Oder ik maak tatsächlich den Boom hier noch platt. Aver ik will ja nich jeden Boom hier platt maken, bloots wat ik nich sehn kann. Ja, wat liggt vandaag an? Egentlich wull ik vandaag Getriede döschen. Aver nu is hier Snee ohne Ende. Güstern hett den ganzen Dag regent, den letzten Dag. Ja, un nu vandaag schient et bit vanavend 17 Uhr to sneen. Na, kumm her. Wieso kann ik de hier nich opfangen? Ik will de opfangen, will ik de hier. Ik will den Hänger ophangen. So, un hier geiht, ik wull jüst seggen, worüm geiht dat doch nich? So. Ja, ik bün jüst mit Fohren dör, wat heet dör? Mi fallt jüst in, ik hebb dat Water vergeten. Aver dat kann ik ja foort noch doon hier. Ja, denn wüllt wi uns foort woll even de Felder hier, welke Felder mutt ik denn noch hier? Ik hebb hier noch hier de 29, 23, 1 un 13. Dat mutt noch beseit worrn. Ja, he löppt ok weer. Halt, ik bün jüst hier, denn kann ik jetzt foort mit Water rümgahn. Un denn mutt ik jede Menge Feller spritzen hier. Also mit Flüssigdünger bearbeiden. Dat is ja noch dat Wichtigste. Ik hebb güstern so vele Feller seit un de sünd jetzt alle in de eerste Wachstumsstufe hier. Dat sünd de Feller 35, 15, 40, 42, 32, 31, 6, nee, 6 nich un 7. Ja, wenn ji jo fraagt, worüm ik dat also opseggen kann, ik hebb jetzt so'n Plaan maakt mit Microsoft Excel. Dor kann ik genau anhaken un afkrüzen, wat ik maakt hebb. dan mutt ik sehn, dat ik Water los worr. Eerstmal wieder Kaje. Oder nee, eerstmal wieder Swiene hier. De Swiene sünd hier ok. Jo. Nee, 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 nee. Blind rüggwarts fohren, dat kann ik nich un dat word ok nie wat. Hett den Steen dor woll henplant. En beten anfreten bün ik jüst. Ik hebb jüst al een Deel optekent un de is absolut schiete worrn. Aver dat lagg doran, wiel Nvidia weer wat nee installeert hett bi mi. Oder ik hebb dat installeert, segg ik mal so, un dor hebb ik nich oppasst. Ik harr doran denken müsst, dat Ding nee to starten, un hebb dat nich daan. So, wo hebbt de Schape denn Water? Ach, de hebbt Water hier. Ik stah dorvör un fraag blööd. Ja, wat hebb ik den letzten Dag noch utfreten? Ja, ik hebb mien Saatgood in disse Big Bags verpackt. Mit dat Gerät hier, wo heet dat noch hier bi us in Fachkreisen heet dat, glööv ik, nee, Dingens, Hoppelchen oder so, oder Hopperchen, ik weet dat gor nich mehr, wo dat heet. Ja, bi de Swien hebb ik natürlich nu nich sauber maakt, ne? Ja, ik hebb güstern mit dree Hölpers arbeidt un dor harr ik Meststreier to wenig. Ik was wirklich op dree, veer Feller gliektiedig an Meststreien un dor hebb ik mi twee Meststreier to besorgt. Ja, un för miene Tanke bün ik an Plögen ween, seht ji dat dor? Dat is ok gründlich in de Büx gahn. Ja. Ik segg dor nu mal wieder nix to. Aver ik glööv, dat hebbt ji hier sehn, dor wull ik ja wat wiesen un dat is ok vull scheef gahn. Aver nu gifft ja wat Nees, nu gifft so 'ne Walze, wo man, ups, Asphalt un Kompost un, nee, Kompost nich, Kopfsteenpflaster un Beton un Slacke mit. Ik geev et op. So Slackewege un so mit maken kann. Un de wull ik ok noch utproberen. Aver ik heff de in'n Moment nich in'n Mod-Ordner. Ja, hier is dat olle Dingens, Huppelchen, oder wo dat heten deit. Un dat hett goot klappt. Dat mutt ik utproberen. Ik heff dat al mal utprobeert hatt, aver ik heff dor nie weer an dacht. Un de leve Snooky, de hett dor mit arbeidt un de hett mi weer op den Trechter brocht. Dat man dat Ding ok ja wunnerbor verwennen kann. So. Röchels in. Un denn is mit vanavends Ruh. Ups. Wo veel Melk heff ik egentlich noch op Lager? Ja, dat Melkschild mutt ik hier noch opstellen. Ja, de hier, ik will ja nich mehr illegal verkopen. Ik will mien Wark sülvst verwerten. Un Melktank, 7000 Liter heff ik dor noch in. Aver in'n Moment do ik dat noch so verkopen. So. So, denn noch de Swiene schier maken un denn köönt wi losleggen. Ja, moin. Geiht dat de bi jo noch in, oder? Schient ja noch in, dat dat noch ingahn is. Nu bün ik weer dor injaagt. Miene Fresse, ey. So. Dat weer dat. Nee, ik hebb ja nu, ik weet nich, nee, in disse Opteknung hebb ik noch nich vertellt. Ik hebb ok ja jetzt hier, wo is et noch hier? Oh, wacht mal, ik glööv, ik bün nich richtig. Nee. So. Wo is dat? Oder hett se dat gor nich? Wo heet dat Helperprogramm noch hier? Vehicle Extension? Nee, is dat nich. Mann, mi fallt jetzt, ehrlich geseggt, mi fallt nu nich in. Ik krieg jetzt so langsam mit de Demenz. Ik vergeet all. So. Kann ik dat hier, warte mal, wo heet dat noch hier? Is dat hier nich hier, wenn ik jetzt op 5 drück hier? Oder Alt-Taste un 5? Oder is dat 6? Ja, Vehicle Extension heff ik jetzt. Dat is aver de 1.0. Is dat 1.0? Dat is doch de verkehrte Version. Un op jeden Fall is et so, bi Courseplay warrt jetzt ok Geld oftrocken. Sietdem ik disse Version drop hebb. Also, wi denken hier, de Harm, de bedrüggt. Dat is nich mehr so hier. Ik laat miene Hölper nich mehr umsünst arbeiden. De kosten nu ok Geld. Un zwar dat Glieke. Ik glööv, de hebbt letztens arbeidt, ik weet nich, of dat en Sünndag weer oder so. Dor hebbt de 137 Euro in de Stünne kostet. Un ik wull jetzt den Hölper bi Nummer 27 grubbern laten. Doch. Fangen wi mit den John Deere an, genau. Na, bückt er noch nich in? Jetzt bückt er in. Verkehrte Richtung, Harm. Ja, un Tuffel heff ik güstern noch plant. Ik bün jetzt so wiet, dat ik op jeden Slag heff ik jetzt ene Fruchtsorte. Also ik heff in'n Moment heff ik jede Fruchtoort eenmal irgendwo stahn. So, jetzt mutt ik sehn, dat ik Feld 27 finn. Aver maak di kiene Sorgen, ik glööv, ik weet, wo dat Ding is. Hier kannst mit Licht fohren, kannst hier. So. Oh, knapp verfehlt. Hebbt ji sehn? Knapp verfehlt. Ja, ik heff hier so vele Feller, de riep sünd, un ik kann vandaag weer nix maken. Wenn nich anners, gah ik in't Holt, wenn gor nich anners is. So, hier is 27. Wo is denn hier de Infohrt? De Anfang is. Dor achtern is de Anfang. So, jetzt köönt wi Courseplay instellen. Feld 27. Feldarbeit 6 Meter. So. Eersten Wegpunkt. Un hau rin, Olle. Verkehrtet Gerät. Oh, dat is richtig, dat is Feldarbeit. Okay. Ik heff twee kombineerte Kurse. Wat sall dat denn? Dat heff ik doch nich. So, noch mal. 26. Feldarbeit 6 Meter. Eersten Wegpunkt. Giff Gas, Olle. Nich 26, 27, Harm. 27. Dat warrt nich beter. De harr jetzt hier de krampfhaft den. Miene. So, 27, Feldarbeit 6 Meter. Denn löschen. So, warrt dat nu woll wat? So, hau rin. So, wie geseggt, ab jetzt, wo de lopen deit, kostet de ok Geld. Ja, de is ünnerwegs. So, un wo geiht dat nu wieder? Bi 23. Aver 23 un 29, de mutt ik sülvst. Oh. Goot. Ja, ik jogge jetzt mal en beten to Huus. Ik do hier mal wat för miene Fitness. Un wenn ji weten wüllt, wo dat wieder geiht, denn kiekt jo an'n besten den nächsten Deel an. Glööv ik. Bün ik hier richtig? Jo, bün ik. So. Oh, dor mutt ik hen. Hier, hey, an mien ne'en Trecker. Hier, Herr Blue, kiek di dat an. Dat is noch mal en Zugmaschine hier. Nu goot, en beten smüddelig is se al, aver dat is normal, ne? Ja, wie geseggt, wenn ji weten wüllt, wo dat wieder geiht, kiekt jo bitte den nächsten Deel an. So, ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.